It seems we are not alone in our quest. Your main rival is a keeper called Nemesis. He also has many lesser keepers allied to his cause. You must defeat them all to claim this kingdom for your own. Look there. Keeper Dante has revealed himself by invading Lord Titus's land of Snapdragon. And there, Keeper Gormagon has made a move on Lord Sigmund of Emberglow. I feel sure Nemesis will move against us soon. You must be strong to defeat him. Sweetwater. This land is protected by the valiant Lord Ironhelm. Your minions are currently laying siege to his castle. Choose the location to the west for a frontal assault, or the location to the east for a cunning ambush. Schee, jetzt lasst ihr mich net emol mehr Servus zu euch sagen. Also, Servus, grüßt euch. Hab jetzt ehrlich gesagt net wirklich zugehört, aber ich glaub, irgendwelche Typen schlagen zurück. Ja, gut. Ich darf jetzt mal behaupten, dass mir dann zurückschlagen. So. Und ja, das schaut doch schee aus. Das nehmen wir jetzt einfach. By attacking the front of the castle, you will prevent Lord Ironhelm escaping with the portal gem. But temper your bloodlust. Smashing down the gates may not be the best way to storm the keep. Hab jetzt bloß grad trunken, weil als angehender Profi trinkt man net vor der Aufnahme, sondern währenddessen. Ja, läuft. Wir sollen da eine unterirdische Burg zerhackstücken und vielleicht net unbedingt durchs Haupttirdl einecrashen, das sehen wir aber, ob mir das net einfach dann, weil ich bin's Böse, Massestark-Klasse. Wissen wir net. Lord Ironhelm's castle is under attack. Your creatures besiege it by frontal assault. They follow such methods as was your choice. We await the unholy result. Ha. Their fort is well defended. And your position is exposed. But one warrior within your ranks excels, the mistress. She who swings her scything blades most swiftly, causing deadly damage fast. But use her wisely, for you'll find she's easily slain. Your creatures are unable to Das ist, bei denen die Tussis denkt haben. Naja. Torture chamber. Horny Summoning? Was? A barricade has been created in your workshop. So, na, horny bin ich, glaub ich, der Typ halt mit die Händel. Barricade. Ja, jetzt fangt's, gehen wir mal zu von dem Gestöhne da. Come under attack, your creatures besiege it by frontal assault. They follow such methods as was your choice. We await the unholy result. Ja, gut. Barricade. Ja, ich You have successfully interrogated an Alter, lass mich doch einmal gucken erst. Map information has been divulged by the victim in the torture chamber. Ja, der ist abgeratzt, aber bevor er abgeratzt ist, hat er mir noch verzählt, wo was ist, vielleicht. Mann, halt doch mal 5 Minuten die Backen. A new spell has been researched. Your evil hand can cast this spell to heal the wounds and scars and broken bones of battle-weary warriors whose fight is in your name. Ja, also man kann da entweder die Typen heilen, damit die länger durchhalten und vielleicht zu uns überlaufen, oder wir können unsere eigenen Leute heilen. So. Wird er wieder lästig halt, der Bub. Ja, gut. Boah, ich weiß überhaupt net, wo was ist. Das nervt mich ein wenig. Ja. Meine Fresse. Barrikaden. Nix Barrikaden. Da. Gib ihm. Warum haben wir schon wieder net Gold? Mei. Ja, alles im Arsch. Also unter meiner Führung war das net passiert. Was ist denn da überhaupt passiert? Mir waren das net. Da auch drum Goldader neben der Schatzkammer. Ja, besoffen bist. Da schau dir das an. Mach das. Tschakka, tschakka. Auf geht's. Heut noch. Den ganzen Tag Zeit da. Was is da hint? Wo is aa ko Sau? Was is da? Wo is aa ko Sau? Ja. Okay, dann die ganzen Angriffe und Spackos her. A sentry trap has been created in your workshop. Your Create Imp spell has been upgraded. Da is net emal a Tisch drin. Was is denn des für a Scheiß da? Ah. Ja, sehr schön. Leit, Leit, Leit. Also des. Ja, Alter! Your guard room is under attack. Mädels. Oh, oh, oh. Yeah. Zerpümmelung. Los. Aufs Fressbrett. So, sehr gut gemacht. Wunderschön. Haben mir jetzt da an Knast? Ah, ich glaub schon. Oder mir hatten noch vorhin an Knast. Ja, die Eisernen Jungfrauen schlafen im Übrigen auch in eisernen Jungfrauen, wer hätt's gedacht. Ja, schau, mei, da sind schon welche drin. Schau hie. Schau hie, da kriegen mir ja a paar Skelettchens. Ja, das is der Knast. So. A sentry trap has been created in your workshop. Glei einiziehen da. Hoffentlich sind's net zu viel. Ah, obwohl, das fasst einige. Das fasst 10 Kreaturchens. Das is sehr schön. Ihr könnt's glei wieder einischmoren, das passt schon. So. Da können aa einfach Leit einerlatschen. Das find ich aa net gut. So. Da können se aa einfach einerlatschen. Das find ich aa net gut. Ich find viel net gut da. Was haben die da gemacht, Mann? Das besoffene Überhuus. So. Außerdem, da mir jetzt da Brückchen hinbauen, schau mal. Okay, das erobern und dann können mir nämlich schauen, was da so los is. Dann schauen mir uns an. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Ach. Das is schön. Ah, I see you have discovered a magical item. Wo? Meins? Ah, der tut des dann da einer. Schön. Make happy. Your creatures have been made happy. Don't worry. Be happy. Okay. Ja, was haben mir denn da Schönes? Ja, herrlich. Klar, is abbauen da. Tschak, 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 tschak. So, und jetzt müssen mir die Grattler finden, da die sagen. Ich dät fast behaupten, oh, das is ja alles offen. Wer baut denn so? Die stöhnen sich einen ab. Die hatten richtig Bock auf die Weih, oder was? Alter Schwede. Ah. Vor allem mit diesem Ledertanga am Arsch. Ah, herrlich. Da geht's rund. Das hört sich komplett anders an, wie es eigentlich is, glaub ich. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Das is immer gut. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, was soll ich denn jetzt damit? Kannst du mal das Glitzern aufhören einfach? So. A sentry trap has been created in your workshop. Das is so lustig. Your creatures are unable to get to a torture chamber. Was? Warum? Da is doch die, ach so. Oder versehentlich. Ah. Warum er immer dazu is. Ah ja, mir kennen ja da an foltern. Ah, den schmeißen mir da ein. Ja, freilich schmeißen mir den da ein. Und den heilen mir sogar, damit er länger durchhält. Geh da mal anne foltern, bitte. A sentry trap has been created in your workshop. Das amal essen und dann. Ah, kemmer sich schon. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Dann gehn ma widder Skeleton. So, und jetzt dann die da an den anischnetzeln. Und entweder verrat er uns was, der Nacktarsch, oder er geht halt jämmerlich drauf, ne? So. Alles, was geht, mit Dirndl zubauen, damit, falls ebbs is. Ja, da is schon ziemlich voll da herin. Da kann ma mal zumindest bis da her bauen. Und ansonsten müssen ma halt mal a zwoates Ding. Mache. Hupf mal. A sentry trap has been created in your workshop. Weil dann kenne ma nämlich schaue, wo die schon uffenanner gesteuert sin. Da im Umland. Und ja, kenne da dann erforschen, wo's hiegeht. Weil das Problem is halt aa, wenn ma weiß jetzt net, is da Stor oder net, oder das baut sich ja alles immer erscht a weng auf. A wooden door has been created in your workshop. Payday is aa schon widder. So, jetzt hammer da nämlich zum Beispiel hier was entdeckt. Da geht's weiter. Ne? Your heal spell has been upgraded. Ja, jetzt fangt's ja mal widder, Kinder. Ihr Spackos. Ey. Die rasiert aber schon gscheit eini. Ah, jetzt haben die da unsere Traps kaputt gemacht, die Schweine. Jetzt müssen ma da. Und müssen ma aufrüsten, gell? Und da kriegen se aa noch vier Traps. Gell? Da is nix passiert. A wooden door has been created in your workshop. A sentry trap has been created in your workshop. Your workshop is too small. My workshop is too small. Warum is er denn too small? Ah ja, weil irgend so a Trottel baut hat und net ich. Gar net is. Oh. Your workshop is too small. Ja, es is halt blöd, ne? Kann ich jetzt aa nix mache. Sprecht's euch ab und halt's die Backen. You have successfully interrogated an enemy creature in the torture chamber. Was hab ich? Map information has been divulged by the victim in the torture chamber. Map Information, na, da sieh ich viel. Ja, dann. So, jetzt gibt's aufs Maul. Gut, der erste is sofort rasiert worden. Sehr schön. Ah, da is aa gleich richtig Spaß da. Hey, Girl. Möcht dich net nochmal sehn da. Aufs Fressbrett. So, was is da unten? Ja, ich glaab jetzt schon, dass fertig hat, oder? Nix da. Da wird jetzt weiter zerhackschnetzelt. Bitte, danke. Und jetzt dat's mir da bitte en Nachschub. Da hat schon wieder einer aus die Stiefel gerissen. Wir haben nämlich vorher 13 gehabt. So. Und jetzt macht's mal bitte da die Fear Trap, weil die regt mich auf. Gut. Das, das, das. Ja, da schaut's aa schon schön aus. Ja, immer schauen, dass man Länder erschließt. Ja, ja, my treasury is too small. Das passt doch. A sentry trap has been created in your workshop. Jawohl, haha, haha. Kann ich leider nur auf meinem Terrain einsetzen da. Aber es is okay. Your dungeon has no portal, so be wise and cautious with your number now. A sentry trap has been created in your workshop. Oh, jetzt hat's uns zerhackstückelt. Ups. Aber da können wir ja schon wieder rein. A trouble, since no portal provides entry to this realm. Ja, wo is denn noch was? Da is doch nirgendwo was. Was woanst denn alleweil? A fear trap has been created in your workshop. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Ja, passt doch eh. A troll has become unhappy because he has no food. Nemmt's doch jetzt einmal die Typen damit, Mann. Was is denn das? Nemmt's die Typen. Der Rest is ja mir direkt wurscht. So. Was war das jetzt? Weiß kein Schwein. A sentry trap has been created in your workshop. Was tut denn alleweil so? Du, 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 du. Hört sich das aa? Oder bin ich jetzt endgültig gaga? Bin einfach nimmer ganz sauber. Da, du da, hauen. A fear trap has been created in your workshop. Du sollst das hauen. Bitte. Da, der hat wieder den Spaß des Lebens. Wie sieht's so ein? Ah, die haben sich da hinten vorbeigeschmuggelt. Das is natürlich aa net dumm, ne? Das is ja witzig. A fear trap has been created in your workshop. Ja, schön. Da is aa noch Gold, sieh ich grad. Da haben wir wieder Gold gefunden. Das is sehr schön. Is immer gut für uns. Gold is immer sehr gut für uns. Da tun wir jetzt aa ein bissel was investieren. Bruckerl, so. Jetzt müssen wir mal wieder ein bissel warten, bis sich die Skelette aufgefüllt haben, und dann zack, stückt ma alles mit Skeletten. Ja, die haben hier, ach, die tauschen sich wieder gegenseitig. Die stehen sehr auf, ja, Die haben härteren Scheiß als Fifty Shades of Grey gesehen, aber definitiv. Super. Na, als Kind hab ich das natürlich nicht kapiert, was die da tun. Your creatures are unable to get to a lair. Hä? Warum sind die unable to get to the lair? Da is doch a Lair. Da. Da geht's wunderbar rein. Versteh ich net. Ja, Alter, da geht's ja zu. Ja, caramba. Caramba, carajo, ole. So. Your guard room is under attack. Du bist dann. Ihr Spackos. Schaut euch die Skelette genau an, weil so schaut es auch gleich aus. Prison and has risen as a skeleton. Ja, hast du schon. Ja, alt werden die Skelette bei mir nicht. Zack, was wieder der Bredelt. Ja, shit happens. Wieso brennt er jetzt? Also, oh, die. Oh! Die können brennen. Schön. Ja, das ist wirklich schön. A fear trap has been created in your workshop. Ich weiß nicht, der 13. Imp ist uns nicht gegönnt. Der wird jedes Mal zerschossen. Das gibt's ja. So. Da haben wir auch noch. Da was Bruckelbau für den Arsch. Aber da geht's schon noch weiter. Ne? Wir müssen, schätze ich mal, irgendwo da runter. Zu den zwei Dödel. It is payday. Das freut mich. Ah ja, Geld wollen sie übrigens auch nicht, die Skelette. Das ist ihnen alles einfach wurscht. Ne? Das ist eine echt schöne Einstellung, finde ich. Ja, da geht's auch noch. Ei, ei, ei. 15.000 Mana schon. Ei. Naja. Ja. So. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Hoppala. Zack, machen wir ein bisschen schneller, Kind. So. So, das da jetzt für ein Schlaganfall? Was ist das? Was kostet? Ist jetzt da die. Ah. Haben's schon kaputt gemacht. Das sind brav. Your treasury is too small. Da bauen wir jetzt aus. Und dann Freunde der Nachtschicht. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Das is ja schon mal saucool, ne? Oh, jetzt dun ma da erscht einmal a bissel aufräume. Was auch immer das für Graffel da is. Weiß koi Sau. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Ja, jetzt langsam macht das mit die Skeletons. A fear trap has been created in your workshop. Perfekt. So, was gibt's da Schönes? Fallt mir ein, ich hab ja mittlerweile en Heilzauber. Ich kannt ja locker flockig meine Skelette heilen, wenn ich net jetzt alles für Blitzschläge ausgeben hätt. Ja. Aber andererseits liegt da genug Material umeinander. Warum sollten wir? Masse statt Klasse, Kinder. Ah, das müssen wir jetzt aber schon retten. Das is a bissel armselig. Wenn's zwischen zwei Feinde steht, is a bissel armselig. Hat's jetzt schon wieder fast alle weggerissen, oder was? Mein Gott. Your prison is under attack. Was? Net das Prison. Your creatures are impressed with your work. Net das Prison. Was is da? Spinnst du a bissel? Zerbimmelt's den? Lasst die Mädels da drin e SM-Orgie feiern und schlagt's se a wenig. Was soll denn das? Ich glaub, du bist a bissel dumm. Geht's noch? Da. Alter, die Weiber, ne? Ich werd euch alle so krass derwutzeln. A sentry trap has been created in your workshop. A fear trap has been created in your workshop. Ja, Alter. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. A sentry trap has been created in your workshop. Spinnt schon alle a wenig da. Ja, auf alle Fäll, ja, vielleicht is es wirklich a wenig ungeschickt, aber mir arbeiten jetzt uns da so lang. Das is zumindest mein Plan. Sentry trap has been created in your workshop. Ja, was war jetzt das bitte wieder? You do not have enough mana to continue possession. A fear trap has been created in your workshop. tolle Wurst. Ey! Hab net gewusst, dass es da... Oh, das is ja. Aha, aha, aha. Da hemmer direkt so e bissel strategische Ansicht. Das hab ich net gewusst. Was is da? Oho, oho, oho. Und da. Ja gut. Ach, scheiße, Pfeiltasten. Mach was. Ah. Lenkt es ab, ich mach das. So. Tschakabau. Tschakabau, tschakabau. Packt mir jetzt dahinter. Ahahaha. Was geht denn? Hi. Mach es als Imp fertig. So schaut's aus, ihr Spackos. Is awwer schnell für eich. Ich mach die wirklich fertig. So scheiße schlag ich mich net. Zumindest die Zwerg nemm ich mit, das sag ich eich. Jawohl. Geh halt her, wennst was willst, ha? Ha? Umkreisen. Wieso kriegst jetzt du en Level up? A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Mach das Imp fertig, ich schwer's der. So schaut's aus. Arbeiterklasse vor. Tschakka. So. It is payday. It is payday. Na dann. Es kommt mir gerade alles e bissel näher vor als vorher. Kann ma das net wieder? Weiß ich net. Gott. Bin viel näher dran, aber ich krieg's dann nimmer zurück. Ja, das is das, wenn ma sinnlos ubereinander druckt. Aha, da sieht ma sogar was, was is. Nice, so scheiße. Ja, da geht's auch noch rein. Aber ja. Jetzt geht's erst einmal. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Und da schon wieder los. Fangt es weg. Hast du grad Schiss vor dem Typen? Bist du doof? Schlagt es weg. Zusammenschlagen. Gegen die durchgeknallte Hyänen. Ja, warum kann ich jetzt da net zoomen? Was da? Was is die Lupe? Ah, Resize Map. Ja. Warum? Der hat so gern da. Tja, Ladies and Gentlemen, wir sehen das jetzt alles in sehr großer Nähe. Du kannst jetzt net alleweil da hinten chillen, Mann. Was geht mit dir? So, was hammer da alles? Oha. Ja, wollt ihr da net angreifen oder so? Hallo. Mal e bissel mitarbeiten müsst's fei schon. So. Mir wollten eigentlich uns da lang arbeiten. Jetzt müssen mir mal schauen. Weil das Fronttiedl is wirklich a bissl krass. Das hätt ich gern noch, das eine, hallo. Das da. Jawohl. Also viel halten Skelette ja wirklich net aus. Aber immerhin. Kommen Sie ruhig raus. Mei, wo kriegen jetzt wieder. Was is das? Geh weg. Oh, das zoomt so nah hie. Ich weiß aber aa net warum. War e tolle Idee. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, wird Zeit, dass mal wieder irgendwas in unserm Knast stirbt. You've taken over an enemy bridge. Musst jetzt du da unbedingt bei dem Zwerg obenan stehn, dass ich da kaa Bruck baue kann, oder? Ja. Mann. A fear trap has been created in your workshop. Jetzt bring den halt ums Eck, is das so schwierig? Schieß. Was hat er jetzt für e Ding? Geht mit ihm ab? Mei, schlagt's eich jetzt über die, weil das net wahr sei darf, ehrlich. Also. Das is ja direkt der Witz. Ich will den Level 5 Magier, Kinder. Da mitnehmen. Mitnehmen, jawohl. Schön im Knast zerhackstücken. Mei, das is eine Kack-Ansicht. Kann ich das net irgendwie Game Options? Alternative Scroll. Ah, kann ich vielleicht mit die Pfeiltasten? Na, da kann ich mich bloß so. Oh. Ja, gut. Weil das, da krieg ich en Anfall. Da krieg ich sonst en Anfall. Alternative Scroll. Was is Alternative Scroll? Ja, auf alle Fälle nicht das Mausrad. Options. Ah! Jetzt kann ich auf einmal. Aha. Jetzt kann ich auf einmal drehen, wie ich lustig bin. Ja. Das hilft mir alles nix. Ah! Room. Zoom in, Home, Zoom out, End. Okay. Ah, Gott sei Dank. Oh, es gibt da Tasten. Sehr gut. Ja, okay. So, was geht hier ab? Gibt's bestimmt was Schönes zum Schauen. Na, ein paar Meter machen, oder? Jetzt is da nochmal so ein Hirn drin. Mein Gott. Caverns and chasms define this terrain. Some may lead you to Good Foe's domain. Gefällt mir. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Fear Trap zusammenhauen, bitte. Ja, jetzt haben wir schon einen schönen Weg. Ich mein, ohne Portal spawnt uns halt nix nach. Jetzt müssen wir halt die Skelette ein bissel ranschicken, oder? Weil das is ja auch schön. So. So, jetzt wird da gleich erforscht. Observe. A hero gate surrounded by your claimed land will cease to function for your foe. Das is gut. You have taken over an enemy brig. You have taken over an enemy workshop. Also da jetzt grad die letzten Spackos rausgekommen und dann war's das. Jetzt is nämlich hie. Hehe. Sehr schön, sehr schön. Your minions demand cable. It is payday. Demand Cable, was is ein Cable nochmal? Das weiß ich nicht. Kann ich ihnen leider nicht geben, weil ich keine Ahnung hab, was das sein soll. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Jetzt haben wir 10 Skelette. Ja, dann. Masse statt Klasse, ole. Da tun wir auch noch so Brückerl hin, damit die da schön raffe können. Oh, das hört sich an wie durchgeknallte Hyänen, hey. Hyänen auf Crack oder so. Lauter Narrische. Ja gut, aber jetzt tun wir da erst einmal ein Brückerl bauen. Du tust bitte den Magier nicht alleine hauen. Nehmt's den Zwerg mit, der is fort, passt. Ja, du musst schon auch mit da, gell? taken over an enemy training room. Mache mir da drin grad breit, oder? Schaut so aus. Ja, sehr schön. Ja, zerhackstück doch jetzt einmal einer da den Magier, Mann. Danke, mein Gott. Ich sag's eich. Ja, lauter Narrische, na, da tun mer net hin. Der wird jetzt da dann eibroche, oder? Ah, da is der Chef. Hab schun gfunne, da schau hin. Der Lord Ironhelm. Ja gut, der darf jetzt erst einmal gegen unser Skelettheere kämpfen. Ja, ich glaub, der Lord Ironhelm, der wird's jetzt glei gschafft haben. Packt's en, Kinder, packt's en. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Ja, da is er doch. Your creatures have been blessed with experience. An das Level kann ich mich gar net erinnern, tatsächlich. Interesting. Ja gut, jetzt holen mer unseren Lohn. Ja, der Grattler flieht. Höchst der Aufruhr. Schee. Hammer's wieder gschafft. Laaft doch. So wie ich gsagt hab, laaft doch, wird's mir im nächsten Level strecke wie Sau, aber garantiert. Alarm traps announce enemy intrusion. Vergiss aber die Leertaste. Ei, ei. Ei, ei. Is the Dark Mistress not an exquisite find? Beautiful and graceful on the outside, cold and deadly as poison on the inside. Lord Ironhelm seemed quite overcome when they faced him. A most delicious victory. Ja, also unsere Ledermädels san schun wirklich was Besonderes. Das stimmt allerdings. Mir haben's jetzt nur leider net so hernemme kenne, weil mer die lieber sparen wollt, weil ich net gwusst hab, wie stark der anner is. Ah ja, mir haben gsehn, sie foltern andere Kreaturen, foltern sich gegenseitig, ja, schießen Blitze und san aa im Nahkampf sehr asozial. Also, ja, die san schun gut, so is es net, aber sie stöhnen etwas viel in meinen Augen. Aber gut. Und das war's aa schun wieder. Mir haben Sweetwater eingenommen, mir haben den Vogel da verkloppt und ja, den Lord Ironhelm. Und ja, das nächste Mal geht's dann wieder weiter. Dann werden wir uns noch ein Level anschauen. Und dann san mer, glaub ich, schun so ziemlich halber durch, wenn ich das noch richtig im Kopf hab. Also, ja, ich hoff, es bleibt spannend und bis zum nächsten Mal.